قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, къардашлар. Уьстюбюзге гелип турагъан Рабиул аввал ай да гетди. Алгьамдулиллагь, бары межитлерде арив мавлетлер де болду, садагъалар да болду. Аллагьу Таала шу Рабиул аввал айны ичинде этген мавлетлерин де, садагъаларын да, этген дуаларыбызны да Аллагьу Таала къабул этип, камил этсин, я Аллагь. Не муратны, не ниятны этилген эди буса да, гьар бир юреклерде тутгъан яхшы муратларыбызгъа да, ниятларыбызгъа да етишмеге Аллагьу Таала насип этсин. Къардашлар, Аллагь буюрса, бизге бугюнгю ваъза-насигьатны Нуртдин-гьажи этежек, Нуртдин-гьажиге сёз берейик. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Ассаламу алейкум, аявлу жамаат. Ислам-гьажи эсгергендей, Аллагьу Таала бу сыйлы Рабиул аввал, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам рагьмат учун йиберилген бизге тувгъан айны сыйлагъанланы, салаватлар салгъанланы, мавлет этгенлени Аллагьу Таала уьйлерине де, мал-матагьына да файз-баракатын салсын. Оланы файз-баракатындан бирче Аллагь, аявлу дин къардашлар, бизин юрт агьлюбюзге де баракаты тийгенлерден болма Аллагьу Таала насип этсин. Иншаллагьу Рагьман, бугюн сизге гиччирек насигьат этме сюемен, аявлу дин къардашлар. Гьар бир гьалда, гьар бир къыйынлыкъда да, тынчлыкъда да, пашманлыкъда да, шатлыгъыбызда да, гьар бир гьалыбызда оьр болгъан Аллагьу Таалагъа аркъа таянмакъ гьакъында. Оьр болгъан Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуръанул Кариминде айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. صدق الله العظيم. Оьр болгъан Аллагьу Таала айта: ومن يتوكل على الله. Ким, деп айта, Аллагьгъа аркъа таяй буса, деп айта, فهو حسبه. Аллагьгъа аркъа таяву ону бютюнлюк этежек, деп айта. Ай, тамам болажакъ, деп айта. Оьзге затгъа гьажатлы болмажакъ, деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, шолай гьар бир гьалыбызда, иш башлайгъанда да, гьар бир зат этегенде де Аллагьгъа аркъа таяп этегенлерден болмагъа Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Дагъы да бугъар къыйышагъан бир башгъа оьзге Къуран аятны эсгерме сюемен, аявлу дин къардашлар. Оьр болгъан Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة إلا على الله رزقها. صدق الله العظيم. Маънасы, аявлу дин къардашлар, ер юзюнде яратылынгъан гьеч бир гьайван, жан-жанывар ёкъдур, деп айта, إلا على الله رزقها, Аллагьу Таалагъа, Аллагьу Тааладан шону рызкъысы болуп тюгюл эсе, деп айта. Ай, ондан мурат, аявлу дин къардашлар, мунундан англашыла, оьр болгъан Аллагьу Таала бу дюньяны яратгъан аввалындан ахырына ерли не болагъанны биледир, аявлу дин къардашлар. Ким бай болма тарыкъ, ким аврума тарыкъ, ким гючлю болма тарыкъ, ким уьстюнлю болма тарыкъ, ким тёбен болма тарыкъны Аллагьу Таала бары да биледир, аявлу дин къардашлар. Шо саялы, аявлу дин къардашлар, гьар бир гьалыбызда бар затны билеген оьр болгъан Аллагьу Таалагъа аркъа таягъанлардан болмагъа Аллагьу Таала насип этсин бизге. О саялы айтылгъан, аявлу дин къардашлар, эгер де инсанлар, деп айта, гьакъ юрегинден тийишли кепде оьр болгъан Аллагьу Таалагъа аркъа тая эди буса, деп айта, мисалын тенглешдирген заманда, ач къурсагъындан тургъан жымчыкъ ав этип, уьюне къайтагъанда толу къурсагъындан гьап-гьавайын бир де акъча харжланмагъан кепде, бир зат этмеген кюйде, толу кюйде къайтагъанда йимик, шолай эгер де инсанлар да гьакъ юрегимден, эгер де Аллагьгъа аркъа тиеген буса деп айтгъан, шо жымчыкъны ачдан тойдурагъанда йимик, бары да инсанланы да тойдурар эдим деп айтгъан. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, бу Аллагьгъа аркъа таямакълыкъ, аявлу дин къардашлар, Аллагьгъа аркъа таяманы бир инче ерлери бардыр. О саялы бек теренге де гирмежекбиз, бир уьстю-уьстюнден англатылып насигьат болажакъ, иншааллагьу рагьман. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, Гьатимул Асам деп айтагъан гиши айта: Аллагьгъа аркъа таямакълыкъ дёрт тюрлю бардыр деп айта. Бириси, аявлу дин къардашлар, халкъгъа аркъа таяжакъ деп айта. Экинчиси, аявлу дин къардашлар, мал-матагьгъа. Уьчюнчюсю деп айта, оьзюню къаркъарасындагъы савлугъуна, чархына. Дёртюнчюсю буса деп айта, оьр болгъан Аллагьгъа аркъа таямакълыкъ бар деп айта. Биринчи эсгергени халкъгъа аркъа тайгъаны, я палан директор бар чакъы, палан доктор, начальник бар чакъы деп айтып, халкъгъа аркъа тайгъанлар. Малына, мени бугюн байлыгъым бар чакъы, мени ишлерим алгъа баргъан чакъы деп айтып, аркъа таямакълыкъ деп айта. Оьзюню къаркъарасына деп айта, мени къуватым бар чакъы, мени савлугъум бар чакъы деп айтып, шулар уьч де тайпасы деп айта, бары да терс тайпадыр деп айта. А ким буса деп айта, гьали дёртюнчюсюн эсгергенден йимик, ким буса деп айта, оьр болгъан Аллагьгъа аркъа таяйым буса деп айта, нечик айтды Къуран аятда, аявлу дин къардашлар, فهو حسبه. Ким оьр болгъан Аллагьгъа аркъа таяйым буса, шону аркъа таяву бютюнлюк этедир шогъар деп айтгъан. Айтма сюегеним, аявлу дин къардашлар, инсанлар оьзлер билмейген кюйде аркъа таямакълыкъдан асиликге тюшюп къалады. Шу инче ерин эсгерейим, аявлу дин къардашлар. Нечик айтдыкъ? Гьар бир иш этегенде Аллагьгъа аркъа таямакъ деп айтдыкъ. Гьали гёребиз, гьалиги заманда дёртюсюнден де эсгергенден къайры, гьалиги заманда адатгъа тюшюп тура, аявлу дин къардашлар. Бирев ёлгъа чыгъып сапаргъа бара турагъан заманда, гьалал сапары болсун, биревню мурадын гёрмекликни болсун, эс этебиз. Бош бедрелер булан бирев чыкъды. Ва, къайтып къалайым, уьюмде гьеч пайда ёкъ деп. Гёремисиз, аявлу дин къардашлар? Къайда аркъа таяву? Аллагьгъа барамы, бош бедрелеге бара? Шо кюйде бирдагъысы машина гьайдап барагъан заманда къара мишик гетди. Ва, гьали мени бу къара мишик алдымдан гетди деп айтып, огъар асиликге тюшмеге башлай Аллагьгъа. Шону йимик, аявлу дин къардашлар, асиликге тюшегенлерден болмай, Аллагьгъа аркъа таягъанда бош бедрелеге, мишиклеге, бу хоншумну авур аягъы бар, бусуну енгил къолу бар деп айтагъанлардан болмай, гьар бир ишни этегенде Аллагьгъа аркъа таягъанлардан болмагъа барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. О саялы, аявлу дин къардашлар, оьр болгъан Аллагьу Таала Къуранул Кариминде айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت. Маънасы, аявлу дин къардашлар, сен деп айта, аркъа тая деп айтгъан, сав болгъан, оьлмейген Аллагьгъа аркъа тая деп айтгъан. Гёремисиз, аявлу дин къардашлар? Бизге айтмады чы, бедрелеге, бош бедрелеге инангъыз, оьтюп гетген мишиклеге инангъыз деп айтмады чы. Нечик айтды? Аллагьгъа, сав Аллагьгъа, гери къалагъан, оьлмейген Аллагьгъа аркъа тая деп айтгъан. Шону йимик, аявлу дин къардашлар, гьар бир ишни этеген заманда Аллагьгъа аркъа таягъанлардан болмакълыкъдан Аллагьу Таала барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Дагъы да оьзге Къуран аятында айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Къарагъыз, аявлу дин къардашлар, нечик гьикматлы бу Къуран аятдыр. فعلى الله. Аллагьгъадыр аркъа таяйгъанлар деп айта, герти аркъа таяйгъанлар Аллагьгъа аркъа таяйдыр деп айта, эгер де муъминлерден, Аллагьгъа иман салгъанлардан саналагъанлардан буса деп айта. Бош бедрелеге де, башгъалагъа да инанмайдыр, аявлу дин къардашлар. Аллагьгъа аркъа таягъанлар боладыр деп айтгъан. Дагъы да оьзге Къуран аятында Аллагь бизге буйрукъ этеген не йимик айта дагъы да, аявлу дин къардашлар, аркъа таявну гьакъындан. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Сиз деп айта, гьар бир иш этеген заманда аркъа таяма сюе бусагъыз, Аллагьгъа аркъа таягъыз деп айта, эгер де сиз мусулманлардан бусагъыз деп айта. Эгер де, къарап турасыз, шарт сала, условия сала. Эгер де сиз мусулманлар бусагъыз, сизин аркъа таявугъуз Аллагьгъа болма тарыкъ деп айта. Шо алда эсгергендей йимик, аявлу дин къардашлар, бу палан начальник бар тура деп айтып, Мени къаркъарамда гючюм бар чакъы деп айтып, мени байлыгъым бар чакъы деп аркъа таягъанлардан болмайыкъ. Бор болгъан Аллагьу Таалагъа аркъа таягъанлардан болма Аллагьу Таала насип этсин, Аллагь. Бугъар гёре, аявлу дин къардашлар, бир хикаяны эсгерейим сизге, аркъа таявну гьакъындан болгъан. Гертиден де бир загьид. Загьид деп айта, аявлу дин къардашлар, Аллагьгъа ибадат этип, эртенлени ораза тутуп, гечелени ибадатдан оьтгерип, гьалалны юрютюп, гьарамдан сакъланагъан адам, ай, дюньягъа арт береген адам. Шулай Къуран аятланы эшитген заманда, гертиден де Аллагьу Таала бар затны, мен эсгердим сизге алда. «وما من دابة إلا على الله رزقها» деп айтагъан Къуран аятны, таваккал этегенни Къуран аятны гьакъында айтагъанда. Нечик айтды? «وما من دابة». Гьеч бир гьайванлар, жан-жаныварлар ёкъдур, «إلا على الله رزقها», Аллагьу Тааладан ризкъысы болуп тюгюл эсе деп айта. Шогъар гёре айтма сюегеним, аявлу дин къардашлар, шу загьид адам сынама сюйдю деп айта. Эгер де мени ризкъым да битмеген буса, Аллагьу Таала мени нечик ризкъыландыражакъ деп айта. Адам арадан тайып деп айта, тавланы арасына барды деп айта. Тавланы арасындан да оьтюп, дагъы да анакъгъа гирди деп айта, пещерагъа. Гирип, шонда токътады деп айта. Эгер де Аллагьу Таала ризкъыландыра буса, жан-жаныварланы да, бары да жансыз жамадатланы да, бары затны да Аллагьу Таала ризкъыландыра буса, гьали мени Аллагьу Таала нечик ризкъыландыражакъ экен деп айтып, сынамагъа бу гирип, анакъгъа токътады деп айта. Арадан заман гетди деп айта. Къыр якъда янгур явма башлады деп айта. Янгур явуп барагъан заманда бу якъдан каравандан оьтюп барагъан бир тайпа халкъ болгъан деп айта. Янгурдан къачып къутулайыкъ деп айтып, шу анакъгъа багъып гелди деп айта. Къараса деп айта, мунда бир ятгъан гиши бар деп айта. Гелип муна айтды деп айта. «Эй, агъа, ассаламу алейкум», — деп айтды деп айта. Бу гиши авзун ябып бир сёз де сёйлемей деп айта. «Эй, агъа, не болгъан сагъа, аврупсанмы, къалмагъанмысан, не затдыр?» — деп айтып, янына барды деп айта. Бу ятгъан гиши ойлашды деп айта. «Я, гьали де сёйлемесем, Аллагьу Таала не этер экен мени ризкъыландырмакъ учун?» — деп айтып, пысып токътады деп айта, жавап бермей. О заманда бу каравандан, бу чу сёйлеп де болмай. «Я, ачдыр бу», — деп айтып, деп айта, гьатта деп айта, шу гелген къонакълар авзун ачып деп айта, экмек сукъма башлады деп айта авзуна. О заман экмек сукъма башлагъан заманда бу гиши атылып туруп, кюлеп айтды деп айта: «لا حول ولا قوة إلا بالله. Гертиден де мен биледим Аллагьу Таала мени ризкъыландырагъанны». Нечик айтды, аявлу дин къардашлар? «فهو حسبه». Эгер де ким Аллагьгъа аркъа таяйым буса, о огъар бютюнлюк этежек деп айта. Гёрдюгюзмю? Бютюнлюк этмей. Шо ерде билди деп айта, шо Аллагьу Таала аркъа таямакълыгъындан, шо къайда буса да, авлакъда буса да, агъачлыкъда буса да, денгизде буса да, не ерде де ризкъыландырагъан. Шолай Аллагьу Таала гьар бир иш этегенде, Аллагьу Таала оьзю бизин ризкъыландырагъанлардан болма барыбызгъа да насип этсин, Аллагь. Дагъы да аркъа таявну гьакъында бир болгъан гиччи хикаятны эсгерейим, аявлу дин къардашлар. Бир пайхаммар, билебиз, барыбыз да эшитгенбиздир бу хабарны. Аллагьу Тааладан изну алып, хомусгъа, гиччи хомусгъа, шону ризкъыландырмагъын Аллагьдан ихтияр алгъан болгъан. О заманда бу пайхаммар хомусгъа айтгъан: «Эй, хомусгъа, сагъа бир йылгъа Аллагьу Таала нечакъы ризкъы бере?» — деп айтды деп айта. О заманда бу айтды деп айта: «Сав йылгъа магъа бир бюртюк будай таман бола», — деп айтды деп айта. О заманда бу пайхаммар бир бюртюкню де салып, уьстюне ябып, бу хомусгъаны къойду деп айта сынамагъа. Арадан бир йыл гетди деп айта, даже бир йылдан да узакъ гетди деп айта. О заманда пайхаммарны эсине гелип хомусгъа: «Я, мен чи хомусгъаны сынама алгъан эдим Аллагьдан изну булан, я, оьлюп сама къалмагъанмы шо хомусгъа?» — деп, барып, шо яшыргъан еринден ачып къараса деп айта, пап-парахатына дей хомусгъа да бар деп айта, янында дагъы да ярты бюртюк будай да бар деп айта. О заманда буса къабунуп пайхаммар айтды деп айта: «Эй, хомусгъа, я сен чи сав йылгъа бир бюртюк бола деп айтгъан эдинг. Сеники чи мунда гьали ярты бюртюгюнг де бар, йылдан да узакъ гетди, сен чи саппа-савсан», — деп айтгъан. О заманда хомусгъа айтгъан деп айта, къара, пайхаммаргъа, аявлу дин къардашлар. «Эй, пайхаммар, — деп айтгъан, — къачан мени ризкъым Аллагьгъа сыналагъан заманда, мен биледим, Аллагьу Таала мени зайып къоймажакъ. Къайда болсам да мени ризкъымны берегенни биледим, — деп айтгъан. — Мен Аллагьгъа аркъа таяр эдим», — деп айтгъан. «Амма, — деп айтгъан, — сен ихтиярынгны алып Аллагьдан сени бойнунга салгъан заманда, мени шеклигим гелди, — деп айта, — юрегиме. Сен мени унутуп къалармы экенсен, хантав болуп къалармы экенсен деп айтып, эсиме гелди, — деп айта. — О саялы, гьей пайхаммар, сен магъа ачувланма. Бир гюнюмню ораза тута эдим деп айтгъан, бир гюнюмню ашай эдим деп айтгъан. Гёремисиз, аявлу дин къардашлар, шу гиччи хомусгъа шо да англады аркъа таяма тарыкъны кимге тарыкъ экенни. Аллагьгъа аркъа таяй эди. Шону йимик, аявлу дин къардашлар, шу бизин гьалиги яшавубузда начальниклер де кёмек этмей, байлыкъ да кёмек этмей, савлукъ да кёмек этмей. Не зат болмаса, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Тааладан ризкъы болмаса. Неге тюгюл эсе, гюч де, байлыкъ да, гьакъыл да, бары да зат оьр болгъан Аллагьдан. Ва бары да затны еси не затдыр, аявлу дин къардашлар? Аллагьдыр. Шо саялы насигьатны башында башлагъанда йимик, гьар бир сююнчюбюзде, шатлыгъыбызда, пашманлыгъыбызда, иш башлайгъанда, иш битдирегенде де Аллагьгъа аркъа таягъанлардан болмагъа барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Шо саялы, аявлу дин къардашлар, билдирме сюемен сизин эс тапдырмакъ учун. Просто Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси шу да таманлыкъ эте бизге. Эгер де, деп айта, биз барыбыз да умут этебиз чи, гьар кимден, бир начальникден, доктордан, биревден умут этебиз, кёмек болажакъ деп айтып. Шону гьакъындан айтма сюемен, эс тапдырмагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар, аявлу дин къардашлар. Эгер де бары да дюньяны ичиндеги халкъ жыйылып сагъа кёмек этме къараса, деп айта, бириси де кёмек этип болмажакъ деп айтгъан. Оьр болгъан Аллагьу Тааладан ихтияр болуп тюгюл эсе. Эгер де дюньяны ичиндеги бары да халкъ жыйылып сизге зарал этме къараса, бириси де зарал этип болмажакъ деп айтгъан, оьр болгъан Аллагьу Тааладан ихтияр болуп тюгюл эсе. Гёремисиз, аявлу дин къардашлар? Шону йимик, гьар бир гьалыбызда, гьар бир турушубузда Аллагьгъа аркъа таягъанлардан болмагъа барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Дагъы да Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьа, бир дагъы бир гьикаяны эсгерейим, аявлу дин къардашлар, заман узакъ боламыса да. Гертиден де, Ибрагьим буну Адгьам деп айтагъан гиши болгъан. Шу да, шу алдагъы эсгерген гьикаятдагъы йимик, сынама сюйген деп айта. Аллагьу Таала нечик ризкъыландыражакъ? Мен Аллагьгъа аркъа таясам, мени гьалым нечик болажакъ, эгер де мен башгъа затдан машгъул болмасаммы деп айта. Бу да атгъа минип деп айта, Ибрагьим буну Адгьам деп айтагъан гиши, бу башгъасы, о алдагъысы тюгюл, бу башгъа гьикаят. Ибрагьим буну Адгьам деп айтагъан гиши деп айта, атгъа да минип, айланмагъа, ав этмеге чыкъды деп айта. Ав этмеге чыкъгъан заманда атындан тюшюп, бираз ариге баргъан заманда деп айта, бир оьтюп гетип барагъан бедуин. Бедуин гелип деп айта, хонжурундан хоталап, экмекни чыгъарып, ари багъып, тёбеге багъып юрюп гетди деп айта. Бу Ибрагьим буну Адгьам болуп турагъан затгъа къарап, тамаша этип бакъ. Бу гиши кимдир? Мени хонжурумдан чомулуп, аш кесекни алагъан. Бу не эте экен деп айтып, башлады деп айта артындан хызарламагъа. О замандан буса къараса деп айта, бу гишини артында юрюй туруп, бу гиши деп айта, шо экмегин алып барагъан бир жабарда ятгъан гиши бар деп айта, узатылып. Шону тёшюне де олтуруп, сындырып деп айта, авзундан ачып, шулай авзуна сугъуп, экмегин салма башлады деп айта. О заманда бу Ибрагьим Адгьам деп айтагъан гелеген гиши гелеген заманда о гиши гетди деп айта аридан. О заманда бу ятгъан гишиге гелип айтды деп айта: «Гьей агъав, не болгъан сагъа? Бу сама сени къыйнамаймы, бу сама сагъа зулму этмейми?» — деп айтгъан заманда бу айтды деп айта: «Валлагьи, ёкъ, олай тюгюл. Гертиден де мен савдюгерчи эдим, — деп айта. — Къачакълар гелип бизге тонама башлады, — деп айта. — Бары да мени савдюгер этегендеги бары да малымны алды, — деп айта. — Мени де оьлтюрмей, чырмап, Аллагь буюргъан болар сагъа деп айтып, шо ерде къолларымны да, аякъларымны да байлап, ташлап гетди», — деп айта. «Шо ташлап гетген заманда мен Аллагьгъа аркъа таямакълыгъым бир де тайдырмадым, — деп айта, — Аллагьгъа ялбарма башладым. Эй Аллагьым, бары да рызкъымны да береген сен, сен тайдырагъан да сен, сен. Сагъа, Аллагьгъа, аркъа таяйман, Аллагьым. Сен мени эгер де языкъсынамсан, мени рызкъым бар буса магъа, Аллагьым, сен рызкъыландыр», — деп айтып, Аллагьгъа дуа этип турдум. Шу ятгъан кепимде, деп айта, бир жума бола, деп айта. Шу бир жуманы ичинде, деп айта, шу гиши ким экенин де билмеймен, деп айта. Аллагьдан буйрукъну тюгюл эсе дагъы кюй де билмеймен. Шу гиши гелип гьар гюн ачып авзумну да ичине экмек тыгъып гете, деп айта. О заманда гёресиз, аявлу дин къардашлар, муна гьана уллу бизге уьлгю. Бу гиши, деп айта, бу ерде бек бай гиши болгъан буса ярай, деп айта, оьзюне нюдюр этди, деп айта. Эгер де мен гьали уьйге барсам, Аллагь магъа савлукъ да берсе, бары да байлыгъымны да уьлешемен садагъа этип Аллагь учун, ва бары да къуллукъ этеген къуллукъчуларымны да этемен, гьажны ёлуна тюшемен, Аллагь буюргъан буса, мен гьаж къылма баражакъман, деп айта. Бу гиши къайтды, деп айта, уьюне. Уьюндеги бары да мал-матагьын сатды, деп айта, гьатта, деп айта, бир опурагъындан къайры бир зат да къоймады, деп айта. оьзюню къуллукъ этеген къуллукъчуларына барына гёзден этип йиберип, Аллагь учун шо гьажгъа барып чыкъды деп айта. Аллагьны гючюнден деп айта, шу гиши гьажгъа да етишип, гьаж да къылды деп айта. Аллагьу акбар. Гёремисиз, аявлу дин къардашлар? Бир акъчаны да ойлашмады. Биревден де кёмек ойлашмады. Кимден кёмек ойлашды? Оьр болгъан Аллагьдан. Шону йимик, аявлу дин къардашлар, гьар бир ишни этеген заманда Аллагьу Тааладан кёмек излейгенлерден, бош бедрелерден, бишик оьтгенлерден къарайгъанлардан болмайыкъ. Гьар бир иш этегенде Аллагьгъа аркъа таягъанлардан болмагъа барыбызгъа тавфикъ берсин Аллагь. Дагъы да бу биз этеген насигьатдан тынглап, кёбюсюню тез айтайым чы, инче ерлери бола. Шо мишикге аркъа таягъанда, гьар затгъа таягъанда адам асиликге тюшюп къалма бола. Шогъар гёре, аявлу дин къардашлар, айтма сюегеним, кёбюсюню эсине гелип къалма бола гьали бу насигьатдан. Аллагьгъа аркъа таяп турсакъ, олтуруп турсакъ, бизге о бириси пайхаммарлагъа нечик гелген алтын тепсилер булан женнетден ашлар, шо кёбюне гележек деп айтып. Ёкъ, аявлу дин къардашлар, олай зат ёкъ. Огъар гёре Умар разияллагьу ангьу айтгъан, аявлу дин къардашлар. Бир бедуинлени гёрген, арабиюн деп айта, бедуинлер. Араплагъа санала, шо кочевник тайпалар бар чы, о якъда турагъан, шагьарларда турмайгъан. Шоланы гёрген Умар асгьаб разияллагьу ангьу. О заманда айтгъан: «Эй бедуинлер, эй араплар, сиз нечик турасыз?» — деп айтгъан. «Нечик рызкъыланып турасыз?» — деп айтгъан. Олар айтды деп айта: «Оьр болгъан Аллагьгъа аркъа таяп турабыз, Аллагь рызкъы берсе ашажакъбыз, бермесе ашамажакъбыз», — деп айтды. О заманда Умар разияллагьу ангьу къарап, олар айтды деп айта: «Сиз боп-бошуна турмагъыз, — деп айтгъан. — Чачыв чачып, оьсюмлюк чачыгъыз, — деп айтгъан. — Оьсюмлюкню чачгъандан сонг Аллагьгъа аркъа таягъыз», — деп айтгъан. Гёрдюгюзмю, аявлу дин къардашлар? Боп-бошуна аркъа таяп турса да болмай, аявлу дин къардашлар. Гьаракат этме тарыкъ, гьар бир ишни этегенде Аллагьгъа аркъа таяма тарыкъ. Этмей, авзунгну ачып, булай токътап турма тарыкъ тюгюл деп айтаман маънада. Гьар бир иш этеген заманда Аллагьгъа аркъа таямакъ тарыкъ деп айтаман. Шону йимик, аявлу дин къардашлар, гьар бир ишибизни этегенде Аллагьгъа аркъа таяп, Аллагьны кёмеги етишегенлерден болмагъа барыбызгъа да тавфикъ берсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аллагь рази болсун, Аллагь рази болсун. Сен этген насигьатдан барыбызгъа да пайда алма Аллагьу Таала насип этсин. Къардашлар, дагъы артыкъ арив насигьат болур. Аллагь рази болсун, нечакъы арив, бары халкъ адамлар англайгъан кюйде. Арив насигьатгъа, арив теманы гелтирди. Арив оьз жыйма жыйып, арив шулай ваъза-насигьат этди. Нечакъы хыйлы ишлеген имамлар да, алимлер де дагъы Нуртдин гьажиден артыкъ арив насигьат этмес. Аллагь рази болсун Нуртдин гьажиге де, ону атасына да женнетни тёрюнде болма Аллагь насип этсин, анасына Аллагьу Таала савлукъ, оьмюр берсин. Юрегиндеги гьар бир яхшы муратларына Аллагьу Таала Нуртдин гьажиге де етишмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Дагъы да айтмагъа сюеген затым бар. Адам бир яхшы иш этген заманда этген затны гьакъында эсгермек де яхшыдыр, къардашлар. Шюкюр, шолай адам бир яхшы иш этген заманда шону эсгермек булан Аллагьгъа шюкюр этгенлерден болур. Мисал учун, биз билебиз, Къуранда да Аллагьу Таала айта, Аллагьгъа, ахыр къыямат гюнге де инанагъанлар межит ишлерине ортакъчылыкъ этип, межит ишлерин этер. Бу уллу сёз. Аллагьу Таала муъмин деп айтып шагьатлыкъ этмек, межит ишлерин этген саялы уллу даража. Кимге буса да олай насип болмас. Межитлени ишлерин этмек кимге буса да олай насип. Мисал учун, къардашлар, алайыкъ, Пястра Света Ариана межитде, Аллагь рази болсун, агъабыз Зайнутдинге де, гьали чакъы болса ишлей, хыйлы зат этди, оьзюню ёлдашлары булан алда къыргъа чыкъгъан ери ёкъ эди, чангъа басып да тура эди, бегинме-бегине айланып тура эди, шо якъдагъылар да, Аллагь рази болсун, шолагъа да гьаракат этип, гьали межит къурчагъын этди. Мисал учун, бизде жума межитде бир уьйге плиталар тап-таза, къуллукъ болду, Магьаммат Расул мунда тюпдедир. О да шонда гьали ортакъчылыкъ этди, ишлеген заманда, омарагъан заманда, гьали артдагъы затны айтаман. Орта межитде де, гьали Нуртдин гьажи болсун, хоншудагъылар болсун, Агьмат гьажи болсун, Адилбек гьажи болсун, ону яшлары болсун, шолар къайсы да, шолар бары да гелип шонда гьали хыйлы ишлер этдилер. Шо кюйде, къардашлар, Къылыягъадагъы, Алмабавдагъы межитде, Алмабавдагъы Абсейит болсун, Ильяс гьажи болсун, Абдулгьажи болсун, ону уланы Нурмагьаммат болсун, шу авулдагъылар барысы да, къайсы да асутун болсун, шулар гьали гесек алда Магьач болсун, Магьаммат наиб болсун, минараны салды межит уьстюнде. Шону йимик, къардашлар, гьали тюнегюн, бирсигюн Кёлягъада межит дедик, къардашлар, шонда Аллагь рази болсун. Гьюсейин, Аташка, Артур, Аташка, Абакар, Айнтюн, Ильяс, Сираж, булар барысы да айланып, гьали межитге гиреген ерде къапудан, межитге ерде уллу эркин этип, генг этип булар, гьали дорожка этмелиler. 4 метр чыкъды бар дорожканы генглиги. Къапулар янына гиреген ерде де бир сокъмакъ этмелиler. Туалетге барып эшикгинчеге, гьали дагъы да башгъа сокъмакъ этип, гьали булар иш этип тура. Бизин мадрасаны алдындагъы межитни алып айтсакъ, къардашлар, Аллагь рази болсун Баттал гьажиге, оланы ожагъындагъылагъа барына Аллагь рази болсун. Тагъы уллу межитни миллионларын акъчалар чыгъарып, чыгъарып, олар бу ишни этип тура. Бизин главабыз Магьаммат Расулгъа да баракалла айрыча билдирмеге сюемен. Оьзюню жагьиллигине, яшлыгъына да къарамайлы, нечакъы боламса гьаракат этип айлана. Тюнегюн, бирсигюн парк этмеге сюемен, Ислам гьажи, шогъар бир магъа ёл бармыса деп айтып сёйлей эди. Аллагь рази болсун, гьали сёзюн де тутду. Гьали кюйде паркны гьали этмели этди. Паркны этме сюегенлеге де, алгьамдулиллагь, парк да болду, къардашлар. Межитни этмеге сюегенлеге де, межитни этмеге деп айтып ихтиярлыкъны жамаат бердигиз. Межит топуракъланы сакъламакъ тарыкъ деп айтагъанлар да, межит топурагъы да сакъланды, алгьамдулиллагь, шо масъала. Адам инанып болмас кюйде, гьали чечилмей чечилди, къардашлар. Магьаммат Расулгъа да айрыча Аллагь рази болсун, баракалла. Тавкесер межитни алсакъ, къардашлар, гьали онда ишлейгенлер бар. Зайтун гьажини уланы Ражаб, сонг Атай, Агьмат гьажи, сонг Дагьир гьажи, сонг шулар барысы да, шу яш Жамбал деп тураман, шу ковролин берген шу яш да. Почти 300 минг манатгъа ювукъ акъчалар чыгъарып, онда шлакоблок алгъан, бир 30 кубгъа ювукъ сама онда бетонну тёкдю. Хыйлы кюйде яхшы уллу ишлер этилип тура, къардашлар, Тавкесер межитде. Ону артында турагъан Абдулла да, Аллагь рази болсун, къардашлар. Гьали шо оьзюне бир гесек ерин берди, топурагъын да бермей берип, огъар межит сыягъа мен шо топурагъын да беремен деп, Абдулла да, Аллагь рази болсун. Шулай арив ишни этди, къардашлар. Шулай хыйлы арив ишни этип турагъан уланлар бар юртубузда. Шолагъа айрыча баракалла билдирмеге сюемен. Межит ишни этгенде болагъан бир гиччи гьикаятны эсгерип къояйым, къардашлар, кёп де сёйлемежекмен. Намазлыкъ бола. Хурма терекни япыракъларындан этилген, эшилип этилген намазлыкъ бола. Мисал учун, межитге шулай намазлыкъ берсе де, межит ишни этмекге муратында гелтирмек бу гьадисни. Шулай этсе, 70 минг малайик гьар гюн шо межитге гелип, шо намазлыкъны салгъан адам саялы гюнагьларын Аллагь гечсин деп тилеп туражакъ, шо намазлыгъы бузулуп битгинчеге деп айта. Аллагьу Таала шо адамны 10 тюрлю сыйлыкъдан сыйлар дей. Аллагьу Таала ону ризкъысын эркин этер дей, шо межитни ишлерин ортакъчылыкъ этген адамлагъа. Аллагьу Таала огъар оьмюр бережек, шо оьмюрню ибадатда оьтгереген. Аллагьу Таала шо адамны женнетде 20 минг даражасын артдырар дей. Аллагьу Таала къабурун, шо межитни ишлерин этген, шо намазлыкъны берген адамны къабурун Аллагьу Таала о адамны эркин этер дей. Къабурда ятгъан ерде Аллагьу Таала шо адамны нюрлю этер дей. Къыямат гюн болгъан заманда будалакъ деп айта, Аллагьны сыйлы валилерине бирче шо машарда майданда болур дей. Мизан терезеде яхшы амаллары артар дей. Сират кёпюрде яшын яшнагъан йимик шулай оьтер дей. Аллагьу Таала ону китабын онг ягъындан берер дей. Ва Мугьаммад алейгьиссаламны шафааты да шо адамгъа. Шуну айтмагъа сюемен, шу межитни ишлерин ортакъчылыкъ этип турагъанлар да, дагъы да оьрде къабурларда да. Гьали оьлюлер де гелди, бу бизин яшларыбызны гюнагьларын Аллагь гечсин. Мисал учун, Мамаевлар, шу агъалары, инилери, шолар барысы шунда айланып, оьрде межит онгарып тура, намаз жувунагъан ерни онгарып тура. Онда оьлюню жувмагъа деп айтып, просто о артдагъы ишлени тазалап этмеге деп айтып гелген заманда бек арив онгайлы эди, къардашлар, шу оьлюню жувагъан ерде бек арив этип болгъан. Шуланы гьар бир этген ишлери ахыратда уллу хазналар болуп табулсун, я Аллагь. Ахырда, къардашлар, шу гьар жума шу армиядагъы яшларыбыз сав-саламат уьйлерине къайтсын деп айтып дуа этебиз, къардашлар. Нурутдин гьажи бизге ваъза-насигьат этди, Нурутдин гьажиге тапшурмасын. Этебиз дуа. Амин. Бисмиллагь. Салату жаназа, жаназа къылайыкъ, къардашлар.